أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بفسر فلولة كن سورة الرحمن آية سبت من ألكافكو يا معشر الجن والإنس ألتلو جين كفولو أنمو كفولو ألتل مولو ألتل جينولو ألتل مولو إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض nin aliye nyinno ka fundi kata sango denden wala anim banko denden fanfudu alta la tanfuduna illa bi sultan baral singin lonko alti taala no fonia tara dalilo balibul yindin kra fasaro min bije awarata bakel ni atar misalim fe ko momin man su ko ale min fo tawrata kono tondi zabura kono akoni atare man dunya ate ala la kiti wala minke ala banko kan banko konon kole ni atare man dunya wala min ima accept ni man sunno ala andum iman sum fanan ko ate alum nur lati ko mo mebela iman sabar no al balakan ay min kere nyin dunya balo mo biya al bala belare kan ni ko al balan to yan kasila la bakal al bala wala mi jarabirot al bala jarabirot على من فار القرآن وكن ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات انت لما البين بالبلا لا لكن مجربوا لا لكن سلام لا لكن هاي سترى مثلا في كو جنة في مان أسكنوا سلام أي بيجرب لا سلام لا إذا ترى ولا باكون سلام فاي سلام لكن إذا ترى الأرام كيف سلام دي وقت دوك تنبي موكي كاميرا كسوما فولا بيتالا لكن سلام سابو كمال أكابي جرب لا وسلام لا والجوع أبي جرب لا كونكول هني سترى سويدن كوريان لندو يبقى هنماني كسكيل بليدا كونكو سيما فتيلو يبوي أندو سترى لا كتمون فنان كونكو يما جرب رو كبوات عليها كونو فاد ماما داتو لبوري يحكيلو ساما كوي فنان كونكو ينتهي متالا ونقص من الأموال والأنفس أسد تلا أبي جرب لا فنان كدولا نافلو تلا aben jarabi la fanan ka dolu dingol tala dolu bige min yale ke nafuli tioliti dolu bige ke nafuli ti din tioliti dolu bige ke nafuli tioliti man din so dolu bige ke din tioliti man nafuli so akala jarabi lo ma bokala adama dingol la ngini mo bebe jarabi lo to naksim na wala wathamarat tinelu fanan dolu bige ala yirol te dinna nyama ala tine do ko tine beto te bonla noje o be mo ati ala jarabi lo le wathamarat akonya di وبشر الصابرين أقول كلا بريء مبين فلي مول إسي صبرندي إسي سوندي إسي مول كونتان إن من جرب ينجرب ولا كصبر أكم الذين ولوا مورت إذا أصابتهم مصيبة نما سيبوا يما أرابكم تول مصيبة ولم ينتكوا منك موما إلى كانوا فهمتوا إلى مرا فهمتوا ما نيا من منديه بولت كلا نوين عتيم مثال في idingo aifa yalo kafal ma o masibo lati imal la fiya itele momo kala fi minna idingo yebade momo kala fi wal banning ala nate jarabi ayete bade ndi di wala o masibo lati amil leka kafal musiba wala ku kolle mo mi yeso to ila balwo kono kan fengo to mi alon ko asoto nyamandie ila na fulo kodo be bla be yolon sinyakele abe yema mais la société kafo do ko min ya non ko wol balo pour kam mol ke rola ke fengi ke fere ke la ko do mo 15 ke do ni fengi de sabo e kari ya we hale ya la kan ala be jarabi la masibo la ila na fulo la karola ila dimo la karola anin e ila haraje la karola bara ko nya bile ako ubashir sabirina kila isa sabar la se wondi alladhina sabar la min إذا أصابتهم مصيبة نين ما سيبو كليما قالوا إكافلكو إنا نتولد لله على التامنتي وإنا أن نتولد إليه راجعون بمرنا كذات على لك أكو منك وفوق أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وماريو اللي بلفا باسو تانين نيما باسو تو كبو إماري بل وأولئك هم المهتدون أن ولهم كان يونغلي أمنت ولي سيلو الله sila nidin karatum qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ka fo jamal kuntu jeto yala ko nabluwannakum bi shay'in min al-khawf sila balala lika wal ju'in bi kon ko lalika
والأنفس نقول بشيء من الخبر يو نقص من الأموال والأنفس مبالنا فلو تلا مبال دين ولا يعني ليه وبشر الصابرين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات أن تينير يردين ولا وسيفالو نين كونانو من أيف أكو إسا كيلا إسا مونو سيوان دي الذين من مولد إذا أصابتهم مصيبة نين ما سيبكو كل الله تيكا نين كورو نانو كل وكل الله تيكا قالوا إكافدرهم إنا لله وإنا إليه راجعون بيم على تعالى من مرنا تعالى كانوا على مثال نيما دي نجي النبي الله أيوب لا كارولا أيوب أكد صبر لا بالك يقول لندو على كو إبليس كو على كو ني ينجا بصبر لا جربوا لمن لا من كلام مودكا باو نافلو بابول ديمول بابول مول بانوكا إيام تكو صبر لا بالو ni ibotantena tema ngama sibo la ka abe sabar bale ala abe bale net ala fa wala ala kaita andu ala dum ala yalo na ko ala jomi mun nema jomati joya amu kere kerro leti mo ka minki ala edi wal min so edi ndobi yo kete la jom mo ngal jaya be no ka be la riya duma dobi yo ka ko fa wal te la na ka be baba kata ba ngana si nin joya jomi ya no ka sot as ala fa ya jibe ko nyin son tan ni joya la akafo sifale ko ni'mal abdu jomo be ne marimba mo wala ne mu warta jomo mo membe ko na taala kabirin iblis ala salatin din ke bayin na karola atata be yan jamal le babulu be man mo membe sinya kilin dimbana ta ay be jani be on be fa kabir wo keta iblis mo man hata te ayub ga kai ko ila be on dimbaya be jani akain tetan ala ta miki dada tele ta ma abota tele anata yara bola itado o mama mano yani ibije ko ala sila ko ala ko musala tindi ala dimbaya alfa ala dimbaya alfa nam gume be sinya kilim pap wol be na to fanam be band naman kala musola o fana nata bala albatu na kai ko he itela dimmal be fatal kai hen ko ibati bota ala la na tambininte ala do atire dinna eta so habat amman femma mandi ano ha iblis ko ala shayam bula banga jarabe abala jato fam ay kuran fayaka kuran fayta kan kuran mala kuma ni motema e ani ala tema abori nyambar kuran kadimin labawala molu kuma sai kabora annabiyo modu mol ngenda borde la ni borde no dela annabiyo ma sila no ko bol mol kuma se kabora la laba mala ko kata ya bonni sa te fan ko ya samba ya jam fan ka tunin asake mo katare bala ni mo ma mata do be sa wondila fenti ge sila fana la muso mo fulo damma do muso la mala mol ya non ko nyin kelom nyinti asab ko ay kuram fana samba nan kam butum mo buka la fika muso fa nyin ka shutiya bar lolu tata ke nyin konto modu le tata konto ibe sirin ala bunga ala dai bantala ikafa nyo ko bari hamira nyin kene bato amu mo nyima balti nyako to abe ala batula be sunni ala mbayla nyimo mo kurumbal di naaje ala yara bola yaaje asike mo kurumbal nindi kullo ko ne yara fa wona mbayla ala yara bola ka ala ina fulo be tata dimba be tata ala fe jati sawba nyin bayla ku mo jawbal bari wol bo katale da mate ma de kati min jara kalora nyinya do ne biye ku beto da mal ma ala batula baluma kabira te fana yo moy awodin krato ako ala ko inni massani ash-shaytanu binus ala silande shaytanu ma sibol lankande ni atara ala moni ne la nyin sate kono konko balante nga long man do moro de ala to kanan kuran bonka ni atara moy la nyin sate kono la soto baliya kayla bantante nga wolo ma bondigi to kanan nyin kuran bonka bari sa don shaytanu sila yemale nkorta sila fa nyante batula nyamma kono anim fulan jam fana mur kamem yaaje adu wotu mora la fengete ka fanya de ala muso mod bortala fembe ka di lama le ka foko aya kunsunyo famale kuntu kata wafu muso ya kunsunyo kuntu kata wafu yin kama asina do mono sambano na ake kabira nata ake ka yindu anata kibaro fa ke ngam kunsunyo wakai ko walla nin kenne ata fange busa keme iman yanke kunsunyo wafu puru kana fengo yani
ala kulin kabiri nyin ko keta annabi la no bira nyin fo alay akaye kon torole masilande mol kanyin ne fo njato mbike batuna nyama anin ala kay wodin krato ko ko bire gile woli ba ina simu fadi bankoto kabira simu fadi bankoto hada mughtasalun barid jiyo bote jiyabe sumiyare akaye ku yeba ayeku wa sharab akaya min fanan ayeku ayatul be kenne ya tahsaniyat ayamin kuram min be berabe botaji alako kabir wo keta anata muru wa habna lahu ahlahu mithlahu ma miwo min bota bulu miwo min kasarata ay akontina ta nyongo diala nyongo fanan la ngawo diala nata woli nyongo fanan la ka eko atelom annabiyo mo kiloti ala e sano kesema fenke ma jolom minka sanu dun kuno jolom minka iko akala fenko kona fudu nga ita do jolom ta chika kay ko bal min bi jaman kanya ko ala nemo na di le ma nyam farati la ji ma nyam farati de fodi ala keja wala al sia yol ba nga sano fay ay kiga ta bari o alaka wala na alaka fa ko ni'mal abdu jomo be nemare mo ate ayyub lati innahu barati ayyub kana gadi awwab aka famale sey alaka woto ni momin ya sonta mansata la joyala fo ala ya kili jomala wolum jomol mo mebe nemare wat akoto يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان ألي ماريلا نيما جمالهم ألي فلوس من فنيان ديكوا من كتونيات تكذبان فإذا يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران إسدمبا فيالكا anin dimba malaba mi alonko abe ko jawalle yo yiri ngono hasolum jawalleti isali yan kan kati ni wala fala tan tasira nin albo yan kan kati kolen kono mota alfulo de man ye altol jinonu anin altol modu e ko ke ba kire nata na Sheikh Azhar wayano ako Sheikh Azhar ko ni te nginin kan bari sen jabi nin ko bin kam be sen jabi logic jabi lo kana alquran fonye kana hadith fonye kana fenge fonye akay ko mino moti akay ko alla yinol dana ka bo dimba bal abina jinol jalla dimba se dimba ya kan katino nyaade a fonye bankulan ta semin fahamno kana fonye alquran ko te wala hadith ko te bawo jama ba ke nin karla na te nin ka ay ngene ka kula kombe bi mi fon jaado isa ba Abubakar la wato ten man tara wo kono be bi le kono ken ni wol ba kay kana fonye te a fonye ba min se min famno kana way sanni wol kelin ko man nyin kumol min fotahani yo kabire wo fo Sheikh Hajaru fanay banko ta wala nyama faya nyako kabire banko fay ken no nyako ke kuma sa ali be ni moy banko fay nyako fay te tora yo akay wala mi la jabiro fay te man da ka wo banko wala ba nim banko yete torano ndene jiddu ngawta sako ala mi jino bonni bang gam ngadi dimba bala bina yang kata dimba la tata kira way ko kolente idan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadiban ako fa idan shaqqatis samaa'u nisan farata fa kanat wardatan kaddihan yang kan kato be jila mulun ko yang kan kato be wulerin yalla warda be mina yalla nono abe wulerin kaddihani andu abe ko tulo mi yalla ka be yoyi ko ni nga falandi ko be sirno ngaji sango yu wule sanji mulu na bara be mu dimba jiolati fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban al marina nima jamal mal fulus min faniyani adama dingolu na nyimbi balu ko min be mbulu jantentinga min long lakre yan kan kato ka min fo yin duniya jaato ta dun la in duniya jaato ita dun la ay fa bi ayi rabbikuma tukadhiban فيوم إذن والون لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان ينكارت كلا موت جينة ينكار كلا على جنوب ولا عندهم مال آدم أدين ينكار كلا على جنوب أن جينو فلان ينكار كلا على جنوب ولا فبأي آلاء ربكما تكذبان المارين نيما جمال على سبيل فنيان نمو ميانو كبيان كان كاتوكون جمال بنامين بيت ديمال كافيكم من بيان لويا جمال بيت ديمال واتي يعرف المجرمون مجاولي كيسوت بسيماهم نيتا ماشيلا
mo jawlu ike sute nin itama sellela fayukhadhu bin nawasi wal aqdam ike mutake faydin ba kono nin an nawasi wal bi turol ke mute turol wala ke cika turol la tenti wal aqdam ani singolu ke kurundu ke faydin ba kono النواصي والمترولة والأقدام أن يسمون فبأي آلاء ربكما تكذبان إكافيو الهالة هذه جهنم إنم جهنم التي جهنم يكذب بها المجرمون مجولك من فنيندي يطوفون بينها وبين حميم آن إكاد من جهنم تيما أنين دينكرا تيما ميكا فايكو حبجي كانوا بالدينكرا من تؤان دينكرا كاندرين با amanda jahannama ni wodi krate me katara mini wala wolato banko be kandirin fonyo men be fela be kandirin ila balo mu me be kando ko fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban al marina nema jamana mu alfulo samin faniyan itami yalan ko ye alquran faham wala dino fahami ala yan kan kato ya long ika kalam taro kala kendeke nyin din krake silam bake banni afara ni ko momi yalan ko wala balwo be tu ko nyaabe minna wala be sumiya damal ko sumiya mi la baloti be halako ko ne batari ko walli sumiya ko ni ko ni alfata bi dar la kandi balato ni dol fata bi dar la sumiya ko yabe be la fila kadam to mol min la fata kata ni fata sini dol sabu bi la fata kata kan dol bi tayal fulal bi dol bi ta kan do ko bi ta sumiya ko bar na nyim balwo ko ntolinga lon nin ala te maalo dino man ka jahan fendi adu ala min fo wala biye bari ngam min mi alon ko amam fe wo fenne long alquran akuto barate balu kan suno le kon dula sumiya ron 24 hours abi sumiya da malo ni lo te ko dina biye mi alon ka kamol kil sini ni fate bita argana dol bita jahannam argana dula sumiya ron ki jahannam dula kando ya mi na wol be jamal be jamal tombon bita jahannam be wol tombon itolla balu be sumi ala kon bari man ke lon nati fenna man sata la min fo ntori e kando la ko to nyin karo fa bi ayi ala rabbikuma tukaz waliman khafa maqama rabbih jannatan nimu islata imari la maqama kulum binadim be lola ala nyati le walale yawma lunno moti tubla sarairu be kullulu yawma lunno moti tubla sarairu be kullulu banke yitandila fama lahu min quwwatin wala nasir kilinti yemin seke mode malati andum sembete mobulu fana wodin karato kodi nay waliman khama maqama rabbih jannatan fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban al marina nema jama momo nislate mal algana fulan be فبأي آلاء ربكما تكذبان الماريلا نيما جمالهم ألسمين فنياندي ذواتا أفنان نين أرجانا فلول بيمو يري بلو دلالة يرول بفارين جلتب لا بي جنب كرر يرول لا فبأي آلاء ربكما تكذبان الماريلا نيما جمالهم الفلوس من فنياندي فيهما عينان تجريان nya fulale biye min no kabori nya fulole biye min ya no kabori ni arjana fulul kono fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban al marina nema jamalum al kamim faniyandi فيهما من كل فاكهة زوجان يردم السيفا مومي من بيبيه نونو فلال بيه فبأي آلاء ربكما تكذبان المارين نيمة فلا جمال المارين نيمة جمال الفلوس من فنياندي متكئين على فرش ibetala non komarin fene fengo lekam batoinuha min istabraq wo fene fengo lu kono fengo wala mi ipajaso lu kono di bajo min be foyar wala bi yemba foyar mballo mi alon ke non komar wala kan wa janal jannatayn dan nin arjana fulolu ikati fengo be sutiyare sila sa katino lola sa katino la sa katino abe sutiyare fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban alimarira nema jamalumu alfulus min faniyandi fihinna qasiratu tarfi musolle bije futunyole bije minni alonko ila jibero be kanyan din ikilu damalle kan lam yatmisuhunna insun qabilahum wala jan
ji monani wol man kafu janni wolum be wato be sila anu jina fananni man kafu fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban almari la nema jamalumu alfulus min faniyandi ka annahunna alyaqut wal marjan wo arjana musolu jato be ñiñar ne ko yaquto ni marjano be ñami ñuni mu me be mu nono le ti luwo nono le to فبأي آلاء ربكما تكذبان الماري لنيمة جمالهم الفلوس من فنيان دي هل جزاء الإحسان إلا الإحسان كوني ما جو من ينكا كفن دفو كوني ما نمو كل موليا آية بنيان بالتي باري أتون إبراهيم ولا هل جزاء الإحسان إلا هل جزاء الإحسان إلا الإحسان بلا دا قول هذا بقى فبأي آلاء ربكما تكذبان الماري لنيمة جمالهم ألسمين فنيان دي ومن دونهما جنتان نين أرجنا فلور فرانكولا أرجنا فلادو بيجي في فبأي آلاء ربكما تكذبان الماري لنيمة جمالهم الفلوس من فنيان دي مدهامتان نين أرجنا فلور بيبي دبرين ولم ينتي بي نيكا بيجي فنقول بفنيري كتو يكابون يدي أبكون نين كوبي كافون يامي بهاما كراشو بدلالتو ولا بيبي جمع كرين فبأي آلاء ربكما تكذبان الماري لنيمة جمالهم الفلوس من فنياندي فيهما عينان نضاختان جينيا فلا بيجي فلا من يالون كي بفنتي لا درون جيو بناكن درون كنت لا تعالى فبأي آلاء ربكما تكذبان الماري لنيمة جمالهم الفلوس من فنياندي القرآن قد يامو مولمية آدم الدين منيلا آدولمو domoro la karola fewo fe la environment ibe area minto mantaka mi baje kol minnu bi yefo alquran e diam ni wo fengol ke tolu foye banen ay tolu foye wol nyongo fanambe duniya dawda be mu mebel amaka ka foye wol minnu tolu foye wol damandon be arjana hani fihi ma fakiha yirdingol bi jele war gana fulolu kono wa nakhlun tamareli bi je wa rumman ani rummano wol be bi jele fewo fembe ko tamare be nyami dunya ko na ba mume bella rumano fanam sifa fewo fembe ko ate dunya ko na mume bello ma ko sifa le fo fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban butum faram fanso be arjana fem do mor femo anen dunya do mor femo tema ko arjana dingol fan arjana ko ni dunya molu dunya ko la faram fanso be nyami jato la karo fihinna khairatun hisan khairat jama bi yemi an ko be nyaring فبأي آلاء ربكما تكذبان وكان ما بمن جان حور مقصورات في الخيام فرمسلمو الحور إنيال بكوير نيال كوير بكوير في ما بفنديك أقولك حور مقصورات في الخيام إبكانيا بسباترين إلى خيمة الكود خيمة ولم فين كود تيرليسو بسباترين إلى تيرليسو الكود فبأي آلاء ربكما تكذبان نعم جمال الماري للنعمة الفلوس من فنياندي متكئين على رف خضر إبترى لارن كمية لنكو أبي جنب كررين أبقري حسان عندهم أفيني فيمو فيني ميا لنكو الأبقري ميا لنكو يا دا أبي فيمبو يا لبارك لم إنس قبل ولا أوكي لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان ومسولو جاني ينكيلو إنن جينا من كفو أنوينم إنم من كفو أنوينم جينا من كفو فبأي آلاء ربكما تكذبان الماري لنيما جمالهم الفلوس من فنيان متكئين على رفرف إبترال نونكم مالين لا فيني فموكام أبو قريب ميا لونكو على فيني إكمل لاك لارم إكمل فيني لارم وكام وهم بيم فيني حس إنسان ميا لونكا بنيار مباك إكوف على تندي إلى متكئين على رفرف خضر متكئين على رفرف خضر إبف لارم فيني كمية نكو أبي جنب كررين على نونو أبي جنب كررين أبو كريم حسان عندهم أبي بتيارين أبي نيارين أرابو لدادار فينمو فانوت ميكا فاكو أبو كري دولكو إيرانين كل كوفان سيفال دادا فبأي آلاء ربكما تكذبان الماري لنيمة جمالهم الفلوس من فنياندي
تبارك اسم ربك إماري تولك ورتا جمع لدال فروتي ذي الجلال كلن كياتيو والإكرام أنم بونياتيو بدنا يا إن شاء الله فولو كنكتين